umugaga amarani komiga uwo mwanya aragoroka ahimbaza Imana. Seme amen. Mwanya katumuna agonda atabasha kunamuka. Haleluya. Muvandi reka tumubwire ngo n'imbaraga bifatire hamwe kweshanya neza muri mitambo tanguriro na itahura muri tanguriro uyu munsi nasomye hamba aworoshe kura tanguriro 34 somo murongo nyine nasoma umurongo nyine yindi ndaza kwisoma n'ingororo haravuga ngo 32 umurongo wa 24 haravuga ngo maze Yakobo asigarayo wenyine haza umugabo haza umugabo baranigana bashita mu mutwenzi. Amen. Bavandimwe reka ndabaramutse mu minota 10 muri aya majambo abiri badutumiye pasiteri yaratubwiye ngo tuze tubafasha abashimwe siko yavuze ni ngaho na pasiteri bayivuze ndashaka ko mwemera ko mutamwemera n'ukwemera mwumvishe uriya mudamu ukwizera yarafi mwumvishe uriya kwizera uriya mudamu yarafi kwatangaje nakuda kuvugaho. Semeni amen. Ndavuga ibintu bibiri. Ndavuga inyungu zo kuba mu materaniro n'inyungu zo kuba wenyine. Hariho ubuzima bubiri umuntu agomba kudevelopa kubana n'abantu mu materaniro ukaza guterana. Haleluya. Amen. Iyo twaje guterana gutya iri jambo naho ngo risobanura Imana yo iri nyuma y'ijambo ryayo kugira ngo rishime. Amen. Naho ngovuga mwebwe mugapfa gusoma muri Bibiliya zanyu ndazi neza ko Imana ishobora gutabara ikibazo cyawe. Yavuze ngo Yesu ariko arigishiriza mu isinagogi imwe mu masinagogi i Yerusalemu. Haleluya. Hari umuntu yaragwaye indwara yarayimara y'imyaka 18 kandi iyo ndwara ye yari isa n'indwara iteye isoni kuzana mu bantu. Haleluya. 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 Indwara isa n'iteye isoni umugongo we wari waragondamye yageze yunamuka ariko muri bwa burwayi bwe akaja mu materaniro yagize akavuga ngo singuma muhira reka ngende ahari ni munsi no hora igitangaza cyane. Uyu muntu ntabwo yaje kuraba Yesu oya tiyarazi ko ahuriye na Yesu materaniro aje mu materaniro asanzwe isabato. Haleluya. Muri ayo materaniro umutima wamushikanye muri ayo materaniro ahura na Yesu. Uyu muntu ntabwo yari yicaye imbere nk'uko mukayerekeye hano oya yari yicaye inyuma ngo Yesu aramubwiriza. Amen. Haleluya. Amubwira ijambo rimwe aravuga ngo nyina wa muri Bibiliya nshasha muri Bibiliya kera niyo bavuga neza yavuze ngo nyina wanje urabaho ubwo bumuga bwawe. Oh haleluya. Urashobora kuba waje hano urushe ndakuzanira inkuru nziza. Yesu ari muri kino kibanza. Yesu ahohora urugo rwawe. Yesu ahohora akazi kawe. Yesu ahohora umubiri wawe. Dufite Yesu muri kino kibanza. Haleluya. Mu materaniro ndakiduhurira mugatondo nanezerewe narode murongo naho uza wanditse uvuga ngo nopfuma mpagarara hehe kumbarazani mu ngoro yawe nawe aho kuba mu mahema yawe yaza nopfuma mpagarara sinishire nopfuma mpagarara. Zaburi ya 80 umurongo wa mbere yawe wambwiye ngo haleluya wereka amahema yawe nagikundiro wereka amahema yawe wereka amahema yawe oh haleluya. Njya mushikira muri kariye hariye wa mudamu ndasaba uvuge ngo bivuguruza ijuru muze rivuguruza. Iyo twaje mu materaniro Dawudi yaravuze muri Zaburi 27 papa wicho sa uhoraho niki mukagira umutima wawe zo kwitwararika. Haleluya. Zo kwitwararika mu materaniro yize wicho sa uhoraho niki kandi ni umutima wawe uzo kwitwararika. Abantu bazabitwararika ibindi ariko nzitwararika mwami kugira ngo bikane byawe. Erega amahema yawe Mana ni meza. Amahema yawe Mana ni meza.
duhenga mu Burundi gusa mucyo kubera amateraniro. Ugira ngo amafaranga mpembwa papa amateraniro haleluya. Maze ngaho bijiriwe bababaye bafite agahinda nibo babirukanye amatongo bagurishije bamwimye amahema yawe mana ni meza. Mama Samuel ikintu cyanyoheye yavuze kandi gikomeye abadamu bose bagomba kwitwararika kuvuga amajambo ya positive. Kandi abaganga bazababwira ibinyoma mukamuharamuka murumva umwana yavuze muravuga ibiki. Hariyo abantu ugomba kuvuga icyo Imana yavuze. Abaganga bashobora kubona ibyabo. Uyu mudamu iyo aza gukorera ku baganga b'abanyakanada uriya mudamu ari hano. Oyo iyo umuntu yakuye mu materaniro azagira ibyizigiro bizima. Haleluya. Iyo umuntu ari mu materaniro haleluya. Sasa zageze ryaje musomye ndarebeye umugoroba muzekana bijya bintu ndabivuga kudasa kubiri saa 12 mu bikure mu mutwe ko murumva pastor babona kutigisha muri aba bakristo babo bakaza saa 12 n'umunsi nuko abaza saa 8 sio mahasio muzekana tufatanya gusema Juruwe Zengeka Zose Diremeza Juruwe Zengeka Zose Diremeza Juruwe umugoroba ndababwira kuba wenyine. Aha ndababwiye amateraniro ariko kandi ndabikisha kujya kuvuga ngo kuba wenyine naho bigenda gute. Utari kumwe n'ishengero, utari kumwe n'umugabo, uri wenyine bigenda gute. Amateraniro ya wenyine bigenda gute. Yesu abageza.